Ẹdo, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Wa bẹdẹ nẹ o, Ẹdo, kevbe ni rre owa, kevbe ni rre isi, wa hia bokhian o. Ọ vbe sẹ ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na, wa hia bokhian o. Ọ wẹ baba tota o, ọ wẹ iye tota o, na koko ugamwẹ na kugbe. Etẹn mwẹ hia fẹ ne ọ vbe rre, wa bokhian o. Gabriel Liberty, vbe uwa ka sẹ emwa, a bokhian o. Doris Don, ọ bokhian o. Koyọ, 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 ọ bota vbe odọ, ota wa ye vbe odọ, ogiama ma ye vbe edian o. Ẹhẹn. Ọ hia la rre o, na do gu Osa. Wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o, ne ọ yan emwa Osanobua, ma kpọnmwẹ ruẹn o, ma rhọ ruẹ o, wẹ Osanobua, ma kpọnmwẹ ruẹn ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima, u rhie ne ima nẹ, ghẹ gie ima lo ẹre rhia o. Vbe ọ rhie ima la ovbe ne ọ na sọn na vbe ima kpaegbe owiẹ na, wẹ sẹ Osanobua erha mwa, ẹdẹ mwa ya fẹ obọ vbọ ye. Ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre ima ye na, ma vbe do tie ebe ne ọ wanrẹn, ma vbe na erhunmwu ghe ruẹ, lahọ wo ne u họn erhunmwu mwa o. Ma mu egbe rre otọ ya ga ruẹ, lahọ ma ga khẹ khian ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Ẹdo hia, wa bokhian o, iran ni kẹ vbo, wa tie iran rre o. Charles Ẹdọkpayi, ọ bokhian o. Ẹhẹn, kevbe ọmwa vbe hia fẹ ne ọ vbe dee. Ne ghẹ dia nẹ de Monday, ma ma sẹtin rre. Ọ da mwẹ ma ma na sẹtin rre. Emwi ne ọ siẹ ọre wẹẹ, ovbi Ẹdo ọkpa, Adazẹ, ọ keghi vbe fi ya vbe ẹvbo ne ima ye Chicago. Ovbi Ẹdo nọ, ọmwa esi vbe ehan nọ. So, ne dia ni, ẹ i ma ya ru ne egbe ẹre, ẹ ya vbe ọghe ohẹn vbe odọ ni. Ẹgogo ọkpa vbe avan wa vbe muẹn ye odọ. Ọ si ẹre ma na ma rre ne dia wa gue o. Erha ọmwa ne ọ fu orhiọn ọghe ẹgbẹe ọre rre o, ọnii vbe khian obọ do otọ vbe edian o, Osanobua ne ọ ra ne ọ miẹn ima fan o. Ẹhẹn, uki isẹn, uki isẹn a dee do sẹ vbene a guan na, arhiẹn isẹn ọre wa la odẹ vbe ẹvbo ne ima ye emwa na tie Chicago, arhiẹn ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo isẹn ọre wa la odẹ. Ọ wegbe gbe. Ọ wegbe gbe. Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ tan ne ọmwa o. Isẹ. Ọ dia vbe ọghe ẹdẹ nẹ na. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Jenesis, uhunmwu 2 rre ọvbehe, uviẹn 1 yan 9. Ebe Jenesis, uhunmwu 2 rre ọvbehe, uviẹn 1 yan 9. Our scripture passage of today is Genesis chapter 18, verse 23. Genesis chapter 18, verse 23. Let us read the Holy Scriptures. Genesis 18, verse 23. I'll read it in English and I'll read it in Edo. Hear the word of the Lord. And Abraham drew near and said to the Lord, Wilt thou also destroy the righteous with the wicked? Wilt thou also destroy the righteous with the wicked? Ebe Omuhẹn Jenesis, uhunmwu 2 rre ọvbehe, uviẹn 1 yan 9. Ọ wẹẹ, Ebraham, ọ na sikẹ Nọyaẹnmwa Osa, ọ na kha wẹẹ, Nọyaẹnmwa, uwẹ a wa fuẹn agbọn ke ne ọ maa ya deba nẹ ma ra? Uwẹ a wa fuẹn agbọn Ke ne ọ ma, emwa ne ọ ma ya deba emwa ne ma. Uwẹ a wa ku emwa ne ọ ma deba emwa ne ọ ma wa fuẹn iran kugbe a. Ẹmwẹ ọghe Osanobua, ẹre ọ na khin o, ne iran Osanobua ne ọ fiangbe vbe ọnrẹn vbe eni Jesu Kristi, isẹ. He! Okpemwi nọkhua ẹre ọ na khin o. Okpemwi nọkhua, inọta nọkhua, Ebraham nọ rẹn. Ma rre evba, sokpan ọ na mu akpa ghẹ vbe oho hia yọ, ọ na ya nọ ọta nọkhua na. Vbene Ebraham nọ rẹn, erriọ ọta na vbe rre ima orhiọn, erriọ vbe rre uwẹ orhiọn. Osanobua wa fuẹn emwa hia kugbe a, ke ne ọ ma, ke ne ọ ma, ne ma ra. Ọ wa ku ehia kugbe ne ọ wa fuẹn hia. He! Rhunmwuda ọnii, I wa esu ọghe ẹdẹ nẹ, ọre wẹ ghe ilekhuo Osa rhunmwuda ruẹ. Wẹ ghe ilekhuo ọghe Osa rhunmwuda uwẹ, rhunmwuda ruẹ. Ilekhuo ọghe Osanobua ne ọ ra mwẹ da agbọn, ne ọ ra mwẹ da ẹgbẹe, ne ọ ra mwẹ da ẹvbo, rhunmwuda uwẹ. Ghe ilekhuo ọghe Osanobua ne ọ ra mwẹ da ẹvbo, ne ọ ra mwẹ da emọ, ne ọ ra mwẹ da ẹgbẹe, rhunmwuda uwẹ. Vbene Osa ghe agbọn, vbene Osa ghe ẹvbo, erriọ vbe ghe edọmwadẹ ọghọe. Ko! Vbene Osa ghe ẹvbo, erriọ vbe ghe edọmwadẹ ọghọe. Vbene Osa ghe ẹvbo, erriọ ghe edọmwadẹ ọghọe. Owẹ ne ima zẹ vbe otọ, iro ne ima ru, emwi ne ima ru, uyinmwẹ ọghe edọmwadẹ ọghọe, iwinna edọmwadẹ ọghọe winna, ẹmwẹ ne ọ rre ọmwa unu, ẹmwẹ ne ọ rre ọmwa orhiọn, imama so ọghe agbọn, eba miẹn ọghe agbọn, orukhọ ọghe agbọn, uhuanmwẹ ọghe emwa na agbọn, iyobọ ọghe emwa na agbọn, itohan ọghe emwa na agbọn, ekhẹdan ọghe emwa na agbọn, ọvo ọghe emwa na agbọn, ọkhọ ne ọ rre ekhọe emwa na agbọn hia. Erriọ Osanobua ghe ẹre, vbene ọ ghe ẹvbo, vbene ọ ghe ẹvbo ebo, vbene ọ ghe otọ emwa nekhui, vbene ọ ghe Nigeria, erriọ Osanobua vbe ghe ekhọe edọmwadẹ ọghọe. Dọmwadẹ ọghọe ne ọ tan o, ne ọ ma tan o, ne ọ khian ne ọ wanrẹn o, ne ọvbokhan o, ne ọ wegbe o, ne ọ luẹluẹ o, ne ọ fe o, ovbi ogue o, erriọ Osanobua ghe ekhọe ọmwa hia fẹfẹfẹ. Wẹ ghe ilekhuo, vbene Osa ghe ekhọe ọmwa, erriọ ọghe ọmwa vbe. Wẹ i ghe ilekhuo ne Osanobua mwẹ da agbọn rhunmwuda uwẹ. Eke ne ima tie ebe ne ọ huanrẹn na, ukha nọ o, ukha nọ o, na giẹgiẹ tae. Ọna na gha re Ebraham, ọmwa Osanobua ne Osanobua zẹ ne ọ mu urhukpa ẹre la ebiebi ọghe agbọn ne agbọn miẹn eke na dẹghodẹ. Osanobua zẹ rhunmwuda ekhọe ne ọ ma, rhunmwuda uyinmwẹ ọnrẹn ne ọ ma, rhunmwuda uwanmwẹ ne ọ guẹ, rhunmwuda awẹmwẹ ne ọ guẹ, rhunmwuda iyobọ ne ọ guẹ, rhunmwuda afiangbe ne ọ guẹ, Osanobua na tie Ebraham. Ọ na ya ru erha ọghe ẹvbo ne ọ bun, ọ na khama rẹn wẹẹ iran gha fiangbe uhunmwu otọ agbọn hia fẹfẹfẹ, do sẹ otọ Nigeria, do sẹ otọ Ẹdo. Vbe agbọn ne Ebraham gha lo, ọ ye Osa vbe tie ẹre, ọ ye Osa rhie ẹtin nẹ, ọ ye Osa rhie eyan nẹ, ọ ye Osa rhie afiangbe nẹ, ọ ye Osa tan dagbọn ọnrẹn, ọ ye Osa lu irẹn ya fiangbe uhunmwu otọ agbọn hia. Ekhọe ọghe Ebraham a la sẹ evba. Ẹvbo eva na gha rrọọ, iran na gha re ẹvbo dan, a tie ọkpa Sodọm, a na vbe a tie nọkẹn ẹre Gọmọra. Ekhọe iran ma ma, orukhọ na degbe orukhọ. A miẹn emwi ne iran ma gha ru. Ikpia na gha rhie okpia, ne ọ ya rhie okhuo, ọ ya rhie okpia. Ikhuo na gha rhie okhuo, ne ọ ya rhie ọmwa, ọ ya rẹn okhuo vbe. He! Iran na fi agbọn werriẹ. Ivbi ẹvbo ni Sodọm kevbe Gọmọra, iran na fi agbọn werriẹ. Iran ya sọn khian van, iran ya van khian sọn. Ẹghẹ kẹghẹ ne emwa ya fi agbọn werriẹ, wẹ ne iran ye ẹre wẹ ọfumwegbe rhie kẹre. Ọfumwegbe kẹre kian, ọlọghọmwa ọ kẹre kian. Eo! Iran wa wẹ iran ru wẹ, ọghe ne egbe iran, iran ru wẹ, ọ ma ka mwa ọvbehe. Iyọ ma nọ, Osanobua dẹghe vbe ẹrinmwi. Ha! Eve ọghe ẹvbo ni bun ni rre ẹvbo ni, ọ na do gha vbe Osanobua vbe ẹrinmwi. Ẹvbo ke ẹvbo ne uyinmwẹ tosi, wẹ ne iran ye ẹre wẹ, emwa rrọọ nọ ne erhunmwu vbe ẹvbo ni, eve ọghe emwa ni, ọ ya vbe Osanobua vbe ẹrinmwi. Ẹvbo ke ẹvbo ne ọ rhirhi a khin. Wa ho uwu egbegbe, wa ho uwu mwẹ ẹtin gbe, wa ho uwu dagbedamu, wa ho uwu amiẹn ne guẹ ru, wa ho uwu ọyan yan otọ yan khun, erriọ gele nọ. Osanobua ne ọ rre ẹkete, yan ọyan otọ yan khun. Erhunmwu ne ẹvbo gha na vbe Sodom ke Gomora, rhunmwuda orukhọ ne iran gha ye, rhunmwuda ọviẹviẹ ne iran gha ye, rhunmwuda ekhatosi ne iran gha mwẹ, rhunmwuda emwi dan ne iran gha ru, ọ na ya vbe Osanobua vbe ẹrinmwi. Ẹghẹ kẹghẹ ne emwa ya ru emwi kemwi ne ọ wegbe, ne a ya rhie agbọn, ne a ya guọghọ agbọn. Emwa ne ọ na erhunmwu, na erhunmwu, ọ ya vbe Osanobua vbe ẹrinmwi. Yẹ o. Emwi ọkpa rrọọ ne a ru ya vbe agbọn na, Osanobua bẹghe ya. Osanobua na wẹ ọ ma, iran wa gele do ghe ẹvbo na, Sodom and Gomora, kevbe Gomora, iran rhie ẹre, iran fuẹn wan. Vbene iran na wẹ te iran wegbe egbe, vbene iran na wẹ orukhọ rhie ne iran, vbene iran na wẹ ya miẹn emwi ne ẹ gi iran ru, iran gha fuẹn. Sokpan okpia na na tie Ebraham na, rẹn keghi gha rọnmwẹ Osanobua. Rẹn keghi gha rọnmwẹ Osanobua, ẹdẹnẹdẹrriọ, emwa ne Osanobua gie ne ọ ya ghẹ ẹvbo na kha na, vbene a na fuẹn wan, ẹ iran na miẹn Ebraham vbe odẹ. Ebraham na tu iran, iran na vbe tu Ebraham. Ebraham na wẹ ne iran gha rrie, iran do rri evbare, ọ na le evbare ne iran. Ọ ma rẹn ighẹ emwa ne Osanobua gie nọ, a vbe gẹ lia vbe ehi. Ọ rri evbare ne iran, rri evbare ne iran, iran khian kpa, iran na kpa. Ọ su iran sẹ uhunmwu, ọ su iran sẹ uhunmwu, iran ke kpa. Ẹre ne ọ yan Osanobua na wẹ, Ebraham na nian, ọmwa esi nọ, ke irẹn ke ẹgbẹe ọre. Emwikemwi ne irẹn khian ru vbe ẹvbo na na kha na, irẹn mu ẹlẹ ne Ebraham, iran wa tama rẹn. Ẹre ne ọ yan na khama Ebraham wẹ, ma miẹn ẹvbo na ne uwa ye na, ẹvbo na ne ọ sikẹ wẹ na. Ya fuẹn wan. Iran ma. A wa fuẹn, wa fuẹn ya wa. Ebraham na wẹ la o, ne ọ yan Osanobua. Uwa wa fuẹn ya wa. Ee, lahọ o. Ebraham ọtẹn ọkpa, ovbi ọtiọnrẹn, na tie Lọt. Lọt a tie ọtiọnrẹn ni, ẹvbo ni vba, vbe Sodom vba. Ebraham na wẹ Osanobua la wo wo, la wo wo. Ẹvbo na ne u kha na, a gha miẹn ke igbe esi ye eha vbọ, emwa esi, ne ekhọe wanrẹn. A miẹn arhuẹn ke igbe esi ye eha vbọ, ne about 50, wẹ a ye fuẹn ra. Osanobua na khama Ebraham, a gha miẹn arhuẹn ke igbe esi ye eha, irẹn i fuẹn. Ẹhẹn. Ebraham na ghe edian, ọ na ghe edian. A gele miẹn arhuẹn ke igbe esi ya, ọ na ghe ma ya miẹn vbọ. Ọ na wẹ Osanobua yi, la wo wo, irẹn ye ne ọtakpa. I gha miẹn arhuẹn isẹn, isẹn, ekesuke, gba vbe iye a, wa ye fuẹn ẹvbo na. Osanobua na wẹ, iran ya bian, a na miẹn ọmọ vbọ, 55, a ya bian. Ẹhẹn. Ebraham na wẹ la wo ni ye ne ọtakpa. A na miẹn isẹn yan ye eva vbo, a na miẹn emwa ne ọ ma, ne ekhọe ma, ne fi ibeleku, ne to oghe, ne rha ẹdu oyi, ekhọe iran ma, iran vbe orukhọ, iran mwẹ ọvo, iran mwẹ ẹgbẹ ọvo, iran mwẹ ekhẹko. A gha miẹn iye eva vbo, iye eva. Vbe ẹvbo na, wa ye fuẹn ẹvbo ni. Ẹ o, ne iran Osanobua na wẹ, a miẹn iye eva vbe ọban, irẹn fuẹn. Ebraham na wẹ la wo ne ọ yan mwẹ. Wẹ ọ yan agbọn, wẹ ọ yan agbọn, a i sẹtin ta ẹmwẹ ye obọ. A gha miẹn arhuẹn ọgban, ọgban vbọ vbo, arhuẹn ọgban, iran na rrọọ, iran wanrẹn, wa ye fuẹn. Osanobua na wẹ irẹn fuẹn, da na miẹn arhuẹn ọgban vbe ẹvbo ni. O! Ebraham na wẹ ọ ma fo. Ọ ghẹ ye ghẹ rre arhuẹn ọgban, a miẹn arhuẹn ọgban ne ọ gba na. ne ọ wa gba na, uyinmwẹ ọnrẹn gba vbe ẹvbo na. Irẹn ma rẹn. Ọ na wẹ iran i nọ Osanobua. Ne iran Osanobua, a gha miẹn erhunmwu gie ebo ne ọ ma vbe ẹvbo nii. Wa ye fuẹn ra? Iran Osanobua na mu gie. Ọ ma gie, gie ye vbe ma. A miẹn erhunmwu gie vbe ẹvbo nii, ne ekhọe huanrẹn, ne ẹmwẹ orukhọ, iran i fuẹn ẹvbo nii. Ebraham na ghe dian, ọ na ghe dian. La ni ye ne ọ wọn ọkpa o, Osanobua. La wo wo, a miẹn arhuegbe vbọ wo, arhuegbe. Ẹ, Osanobua na kha wẹẹ, ya miẹn arhuegbe ne ọ huanrẹn vbe ẹvbo na, ne a kha na, I fuẹn. Ẹ Nọyaẹnmwa na sẹ Ebraham gha ye evba. A gele ne Osanobua na sẹ Ebraham gha ye evba. He! He! Wa ghẹ yan agbọn ne a na miẹn arhuegbe ne ọ fo na. Ẹvbo ke ẹvbo ne a na miẹn arhuegbe ne ọ fo na. Ọ digi vbe odaro Osanobua. Ọ digi vbe odaro Osanobua. U ghe egbe ruẹ o. Arhuegbe kẹkan ne ọ fo na, ne ọ huanrẹn. Ghẹ ẹvbo ne a ma ye, ghẹ ẹvbo ne uwẹ ye, a gha miẹn arhuegbe vbọ ne ọ fo na ne ọ huanrẹn ra. Ne ọ gha zẹ Osanobua ma fo ẹvbo ne u ye, ghẹ orukhọ gba erhan gba rre. Ikpia ne ọ rhie ikpia, ikhuo ne ọ rhie ikpia, ikhuo ne ọ rhie ikhuo, ẹ i okpemwi uhunmwu tama. A ma wo yi, a ma wa agbẹrẹ ba nian, a ma wa du emwa ho mu, okpia kevbe ikhuo ne ọ wa mwẹ ọmọ, wa du ẹe mu. He! Ugbẹn sẹ iran wa ya gbe evba, u da si ne ogie. Ẹvbo ne a na miẹn egbe vberriọ, wa ya lẹfan hẹ vbe ebo hiọ ọghe Osanobua. Wa ya lẹfan hẹ vbe abizugbe ọghe Osanobua. Egbe Ebraham kha ghẹ ọre ebe ne ọ wan. A gha miẹn arhuegbe ne ọ wan fo vbe ẹvbo ne uwẹ ye. A gha miẹn arhuegbe ne ọ wan fo vbe New York. A gha miẹn arhuegbe ne ọ wan fo vbe Chicago a. A gha miẹn arhuegbe ne ọ wan fo vbe Benin City a. A gha miẹn arhuegbe ne ọ wan fo vbe Lagos a. A gha miẹn arhuegbe ne ọ wan fo vbe London a. A gha miẹn arhuegbe ne ọ wan fo vbe Port Harcourt a. Osanobua wẹ iran miẹn arhuegbe, ọ wẹ iran fuẹn ẹvbo nii. Sodom kevbe Gomorrah, a ye fuẹn. A ye fuẹn. Vbọzẹ? A ma miẹn arhuegbe sẹ, a ma miẹn arhuegbe. Ma ne emwa na gbọn, ma egbe, a egbe odaro Osanobua o. A egbe odaro Osanobua. Uyinmwẹ ruẹn, ẹdagbọn ruẹn, iwinna ruẹn, ekhọe ruẹn, iyobọ ruẹn, ẹtin ruẹn, iwegbe ruẹn, ẹki ruẹn, ẹgbẹ ruẹn. Wẹ gie Osa ghe ruẹ, ya le kevbe ẹvbo ruẹ hia. Wẹ gie Osa ghe ruẹ, ya le ikhuo ẹgbẹ ruẹ kevbe ẹvbo ruẹ hia. Uyinmwẹ ruẹn, ẹdagbọn ruẹn, gie gha re Osanobua ya le ikhuo ọghe ẹgbẹ ruẹ, ọghe ẹvbo ruẹ hia. De emwi kemwi rrọọ Osa ya bu abe gbe ẹvbo ruẹ, gie gha re rhunmwuda ruẹ, ne ọ ma ya bu abe gbe ẹvbo ruẹ. De emwi kemwi te rrọọ Osa ya fuẹn ẹvbo na, ne ọ ya fuẹn ẹvbo ne u ye, gie gha re rhunmwuda ruẹ, ẹre Osanobua ma na i fuẹn. A ya miẹn arhuẹ isẹn, a ya miẹn arhuẹ eva vbe ẹvbo uwa ni. U dọlọ ẹdẹ ruẹ yo, u dọlọ ẹdagbọn ruẹ yo, u dọlọ uyinmwẹ ruẹ yo, u dọlọ ekhọe ruẹ yo, u dọlọ uwanrẹn ruẹ yo, u dọlọ iwegbe ruẹ yo, u dọlọ ẹmwẹ ne unu ruẹ yo, u dọlọ imina ruẹ yo. Ne a ya miẹn wẹ, rhunmwuda ruẹ Osanobua na ya le ikhuo ọghe ẹvbo ne u ye, ne a ghẹ fuẹn wan. Iye mwẹ biẹ mwẹ, ọ na tie mwẹ Iyalekhuo. Iyalekhuo Osa, Iyalekhuo ẹvbo hia. Eni nọkhua nọ o. Esuku ne u yo, ọ ma mwẹ ma san wẹ, ọ ma gbele ivbi ẹvbo hia ne uwa rre class ọkpa ne ọ rre ugha ni, iran wa gbele iran, ọ wẹ agbọn eso iran talẹ mwẹ, agbọn eso iran vbe emwikemwi. Gia miẹn wẹ uwẹ ne ọvbokhan ni, ọ zẹghe ọ ma ya san lọlọ ẹvbo hia. Ovbi ruẹ emwi ne u yo, avbe wa do wẹ danmwẹ na ladian vbe ovbi ruẹ emwi o, a mu egbe, a viọ ebe ke ẹvbo ọvbehe rre, a viọ ebe ke Abuja rre, a viọ ebe ke Eko rre, avbe na do ya gbẹn gbẹn, avbe na do wẹ. A ghi ghẹ yo ghẹ rria, vbe gele gbẹn ebe, gele wẹ danmwẹ ni, a ghi ghẹ yo ghẹ rre, a na miẹn wẹ eso fi beleku, eso rhie ne ọ ma fi iran egbe. Gia miẹn wẹ, wẹ rre usun ne ọ fi beleku ni o. Ẹmwẹ wẹ na rhie danmwẹ ni, wa rhie ya, wa na viọ kua. Gia miẹn wẹ, iran isẹn nọ, iran egbe nọ, ne ọ ma rra, ne ọ ma do yi, ne ọ ma fi beleku ye danmwẹ ni, wẹ zẹ wẹ rre ne usun, ne a ma na rhie ẹre wa. Osanobua wẹ iran do bo iran ẹvbo ne ima ye, ẹvbo ke ẹvbo ne ya khian ẹvbo ebo nọ, otọ ẹmwẹ ne khui nọ. Gia miẹn wẹ dọmwadẹvbo, dọmwadẹvbo, dọmwadẹvbo. A rhie isan gualọ wa, a rhie igba gualọ wa, wẹ rre ne usun, ne Osa ma na ghi do fuẹn ẹvbo ni wa, ma na ghi guọghọ wa. Ẹgbẹ ne u ye, ẹgbẹ ne u ye, da du yin, da du yin, da du yin, ne ọ gẹ ẹbọ o, ne ọ rha o, ne ọ du oyi o, emwi ughughan, emwi ne ọ wegbe, emwi ne ọ kan, ọ gha ru evba. Do Osanobua na wẹ iran do bu ohiẹn gha ẹgbẹ ni, ya miẹn wẹ, a ya lele khuẹ ẹgbẹ ni, a ya lele khuẹ itohan ẹvbo ni, ne a ma na guọghọ ẹgbẹ nua. U yin uwu ukpo wẹ, wẹ o, wẹ ne u zẹ vbe otọ, u ghẹ dagbọn wẹ, o yin mwẹ wẹ. Ebraham wa gha miẹn arhiẹn gbe vbe ẹvbo ni, la wa Osanobua, wẹ a fuẹn wan. Eso wa ro na fuẹn wan otagbọn na hia wa. Na fuẹn ẹvbo hia fo, uwu ọbọbọ degbe, uwu ọbọbọ degbe sẹ. Uwu ọbọbọ degbe sẹ. Vbọzẹ, rhunmwuda emwa ne ọ huan rẹn, iran ho nian le na fuẹn iran ba emwa ne ọ ma huan. Emwa esi ho na fuẹn iran ba emwa dan. Iran gu yin uyinmwẹ esi ke ne iran rrie agbọn, uyinmwẹ esi, iran ghe otọ rrie owẹ yi, iran to ghe iran ru emwi ne iran ru emwi dan, iran ru orukhọ. Ba ya fuẹn iran mwa ba, ọ ru orukhọ hẹ, uwu ọbọbọ degbe, oghe nọ, uwu ọbọbọ degbe sẹ. Rhunmwuda emwa rrọọ ọbọbọ ni ne ọ ma ru emwi dan, ne ọ wu lele emwa ne ọ ru emwi dan, Osanobua ru emwi dan. Osanobua ru emwi dan. Let your life be the saving grace for all your family and your people. Let your life be the saving grace for your family and your people. The sins and corruption of Sodom and Gomorrah rose up to the high heavens, and God wanted to destroy them. But Abraham pleaded and asked God, "If we can find 10 righteous persons in this city, will you still destroy it?" And God said, "I will not." But there were no 10 righteous persons in Sodom and Gomorrah. Therefore, they deserved the punishment that God had for them, utter destruction. The lives of people in Sodom and Gomorrah is still going on today in this world. The sins of the people is still here in this world. The wickedness of the people is still here in this world. If God decides to destroy the cities of the world, if God decides to destroy the nations of the world, will he, because of you, find grace not to destroy the cities? Will God, because of your attitude, because of your character, because of your aptitude, because of your mind, because of your ways, because of your righteousness, because of your goodness, will he spare your city because of you? Will he spare your family because of you? Hey, the world, we need to come down and watch the steps that we take. Never to go along with the evil of the world. Never to go along with the majority in iniquity, in sinfulness, and in unrighteousness. God watches over the cities. God watches over the countries. God watches over the communities. God watches over the families. And God watches over you. Mind your steps. Let your righteousness be enough to get the grace of God, not to destroy your family. Let your righteousness be good enough, be great enough, that God may look upon it and spare your family, and spare your city, and spare your state, and spare your country, and spare your world. We all have the responsibility not to contribute to the wickedness of the world, not to contribute to the iniquity of the world, not to contribute to the wickedness of our society. If we do so, God will not have mercy on people who are not repentant. No. No, repentance bequeath forgiveness. But the world that is full of iniquity will only incur the wrath of God. Sodom and Gomorrah may exist today, but God will bring judgment upon it. Let your attitude, your life be the saving grace to save your family, your town, your city, your state, and your world. Almighty and everlasting God, thank you for your word. We see, O Lord, that you watch the ways of humankind, the nations, the countries, the states, the villages, the houses, and yea, even the families and the individuals. Our ways are not righteous in your presence, O God. We ask for your forgiveness. We pray that you empower us to be able to repent of our sins and to turn away from our unrighteousness. But Lord, let the challenge come to all who have heard this message today, that they may not contribute more and more to the wickedness of the world, but instead that they may find grace in your sight, because they have walked in the way of righteousness. To you be glory and honor. May thou not destroy our world because of its wickedness. May thou not destroy our countries because of unrighteousness. May thou not destroy our cities. May thou not destroy our families. O Lord, have mercy. For your glory's sake, for your goodness' sake, have mercy. But even if it is one person, O God, may you have mercy on that family. Even if it is one person, O God, may you have mercy upon the countries and the nations. Let your righteousness reign in the world. Save your people from death. Save your people from condemnation. Save your people from destruction, O God. Hear our prayers today and always. In the name of your Son, Jesus Christ. Osanobua ne erha mwa, wẹ so, a tie ẹmwẹ ruẹn nẹ, ma dẹghe wẹ, u dẹghe agbọn ya fẹ, emwi ne a rhie lẹ nuẹn ẹrọ. Lahọ wo, ẹ rhunmwuda emwa dan ya fuẹn agbọn mwa wan, ẹ rhunmwuda emwa dan ya fuẹn ẹvbo mwa wan, ẹ rhunmwuda emwa dan ya fuẹn ẹgbẹ mwa wan, lahọ rhan rhunmwuda. A wa rhunmwuda ọkpa nọ, a wa rhunmwuda eva nọ, lahọ to ima ya fẹ, lahọ to ima ya fẹ. Ne u ya bọ mwa, ne u miẹn ima fan, lahọ rhan rhunmwuda. Ya agbọn na vbe furre ne ima yin, ima vbe tọ, ima vbe kpẹvbọ. Vbe eni owẹ Jesu Kristi, u yọ wẹ wẹ dẹdẹmwẹdẹ. Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Wa hia wẹ ẹse, wa na rre o. Etẹn ya fẹ ni rre, wa hia wẹ ẹse. Wa hia wẹ ẹse. Dẹghe uwa hia fẹ o, Doris Don, Oreva Gabriel Liberty, Charles Ẹdọkpayi koyọ, ẹhẹn, Solomon Idemudia koyọ, ẹhẹn, Ogiesan Vbiẹkpẹn koyọ, ẹhẹn, isẹ o, Rita Nabulele, ọbokhian o, koyọ, Patience Ayenkhọe, ọbokhian, ẹhẹn, Asẹmọta Ihagbagba, Heidi, Jeremy Heidi, ọbokhian o, koyọ, koyọ, Orhue Ghareva, ọbokhian o, ẹhẹn, Ọdiọn Peter, ọbokhian o, koyọ, wa hia rre, Favour Vivian, u rre evba, Osaro Ọgbẹbọ, u rre evba, Patience Ọmọyi, u rre evba, Tessy Imade, u rre evba, ẹhẹn, o, uwa hia wa gba, wa bokhian, wa bokhian, Osaguwa rrọọ o. Ẹhẹn, ne dia ma ma sẹtin rre, ma ta ẹban, rhunmwuda ovbi ẹdẹ ọkpa ne ọ fi ya vbe ẹvbo ima vbe dian, ima ya ru ne egbe ẹre ne dia ọsiẹ, ma ma na rre. Ọ vbe khin ya khuẹ o, ẹdẹ Friday. Iyakhue ma gha suẹn, ma gha rhie viọ arhuẹn eha, arhuẹn ne ma viọ iran la uwa kpa, ma do gha nẹ iran ta. Wa ya fẹ gha dee o, a ya fẹ gha dee. Ọta ne iran ma sẹtin rhan otọ ẹre, ma i nọ owa vbe okun. Ọta ne iran ma sẹtin rhan otọ ẹre, ya nọ owa vbe okun, wa i rhan otọ ẹre. Ọmwaikọmwa ne ọ yi te nọmba okun ni, a rhie ẹghẹ nẹ ne ọ ya rhan te ọta na nọ rẹn. Ẹhẹn, ma ya fẹ a tie o, ọkpa rrọọ na sẹ rae, uyi wa gha miẹn o, ukpọn wa gha miẹn o. Emwi ne a ta ra na, wa ya wẹ egbe ghẹ ẹre vbe aza ọghe okpọta. Wa ya ghẹ evba da Ukpọta, the discussion of today, go back and watch it, or send it to your contacts. Send it to all your contacts, the discussion of today. Share it. Let it go around the world. Yes. And tell people to go to the YouTube and they will see all that we have presented. There are about 200 already at the YouTube. Whatever you want to watch, you don't pay anything to watch it. And God will bless you. Any 1 hour or 30 minutes that you use in watching it, God will bless you for it. Amen and amen. Wa wẹ iran ya do vbe kene Friday o. Come back on Friday and we're going to have a ball. And everybody be able to participate. We're going to tell story, Edo story, Okhedo, a khian suẹn ata. A vbe gbido, gbido a lo, ẹhẹn, Esaikuẹn Ibẹn Sọkọkọ. Wa de o, come o, there will be riddles and jokes, and then there will be Edo folklore stories, folklore stories to be told. Ẹhẹn, wa hia fẹ ma ho nọ, wa hia Ẹdukhure, mẹ egbe ne ọ ya la ogha ni o. Brother Ẹdukhure, Solomon Idemudia, Ureba, ẹhẹn, Ureba ghẹ, Oviasogie, Ureba nia, ẹhẹn, wa rherhe o, wa rherhe 30 minutes to the time, like, yeah, 30 minutes to the time, wherever you are. So we will find people we find here, we will put them in the room. But all of us will watch what is going on. Nobody will be left out. But these people I will put in the room, I will post them questions. Ẹhẹn, iran ne ọ la ugha na kha na, a khian nẹ iran ta, ne iran te ne egbe iran, de emwi ne iran na ta na, de iran rọnrẹn. De iran ma rọnrẹn, ma do tie uwa hia fẹ ne ọ rre ore. Ẹdukhure, ma rre ẹre na, wa khama rẹn o, ma ka ta vberriọ. Ẹhẹn, ima hia tie ẹvbo ughughan, uzọla ne ọ da vbe tie ẹvbo ughughan, uzọla ne ọ vbe gbe do a vbe tie ẹvbo ughughan. We'll be alternating it. If we don't call you to the room this week, we will call you to the room next week, or call you to the room the other week. You hear me? All of us will participate. Get ready to use your telephone to call in to answer any Edo question. Ọ ghi ma na Edo nọ o, ọ ghe ma vbe, ẹhẹn, emwi ima ọ gha si ma kan o, isẹ, emwi ima ọ gha vu ma rhiọn o, isẹ. Wa ya, wa wia do o, baba do, wa wi ye do o, ọ khian de Friday, Osagu ma hia rrọọ, isẹ, bye bye.